Chang, Amit Shah. Phone khalai kha bubagrano tabuk, ne phasik phaikhe di. Yang khe tamo kha miya Manik Saha thangkha musuk bwchwlwi. Thang sai khuna, Tiprasa thansa wngmai khe bormona jaga chakliya. Ha? Omono nugui nai, highway road block wng thangkha. Wansa thana phai kosto wngnai. Boni ni hin khe sidi hini ta ma thang khuna la. Hingke abo koi bar thokor ma kalai khe hano. O thaijing ma sana rang na ang kwbangma muchungo. Bubagra ta thani hin mana khai nang hai se. Ba thai tongwi thik. Waisa waini waitham waibrwi waijak thangkha bwle. Tei wai bwswk bori hinjai bo aro chengra khaitang muchungkha. Ha? Ang microphone senani ang thang maliya borok kwbangma bagwi. Ang bo chasuya bai hindi ma bwle. Kwphanai ta. Amit Shah bujithing bujithang jak khe. Tamo khe o phaka khe suranai tamo khe Khampoto. Bo Khampoto se o musuk bwchwlwi. Bo Rampoto ya. Kham khe tam khe pungo. Dagine alka, pungne alka wng tongkha bo haramjada. Ba wansa dagi dagi pungo tongkha ta kha. Tei jaga kwrwi kha bo. Tei chengta khlaiya jaga kwrwi kha bo bubagra. Mo chengta da. Musuk bwchwlwi khomla tongkha phai de building oro. Mo chengra da. Mo chek chengra da. Sara Tripura ni borok phai kuthumjak o laharo. Mo chengra da hwnwi tongo, bar tongo, tung tung quarter achugwi. Hunger strike rosai de nakha. Tamni rosanani, rosaya. Ang monjong monjong tongnai, bubagra tini thangnai, dongla khe bo sarika phainai, tamo wngkha hinkhe bar tong sawnai. Oro no, aro je solution wngo, oro no bo sakhlai khwnanani. Haikhe srai srai tini bwswk borok kuthum laikha oro. Tini borok kuthum mani abo unlimited. Abo oro 20,000, 30,000 ni kebo thaimya abo. Except norok jodi drone bai jodi chagwi naikhe khe saimani abo bwswk hajar, bwswk lakh taka. Abo goni nai amo. Empru hai jogo, empru hai. Tini empru. Tini empru. Thamani asana jakro no nai nai obosta tamo tongkha. Abo solution phako khe manani basing tai thangai de tong na bomo hai. Kasi Kokborok khe choto mante tei kisisa baki. A kisa ulo chwngno thwng tongo musuk bwchwlwi rok. Oma samangni Tiprasa neta. Borokno tongli bangkati khebesa porjonto. Chwng khna diklari bangla je. Asika jolika. Oma samangni neta tongma bai. Tini sini o ma khlai tongo. Joto twi tongmani borok khlai tongo. Ram Mondir no talangwi phunukma bai se. Aro thangwi tamo khe borok slogan ringwi protibad khlai rwkha. Ba, rel gari kaisa ma thang bai se. Tei thiliya hai tong bai se. A masa mangni borok. Jibono rel ma kaya rok ma kakha. Dalan 16 tala, 20 tala nugui kha Delhi o. Agartala to kwrwi bwle mo hai. Aro ba khe tosla ma hai tong bai kha ta. Aswk tor hinwi. Aswk bai da, bani ja bai kha. Ha? Chwng tang bagwi mai se tini yakra aro phai nangma. Chwng tongthok ja phai. Tongthok ja phai, patal kinyam. Nwng tam manjani bwskang hai jang bai. Mosa tam manjani hai jang bai. Khomla tongkha phaidi. Bisram uda ba phaidi, mandai ba phaidi. Ano nunglai jekhane jekhane. Wai si kai. Gadang mura bai khe maya maya nai. Belai cheng thangkha. Mo hai borok no. Dui ali, tin ali bwtharwi haba phopano Tiprasa. Bakrai tungsakjak phano khoti wngya. Khoti wngya je. Borok derari dol tini. Borok khe o buk khalai galak da. O Greater Tipraland, o more power, more fund, direct fund khe borok khe buk khalai galak da bo. Borok khe Tiprasa bwsaya da. Borok Tiprasa bwsang na le. Patal Kanya bo bukung barang na le. A Khampoto bo bukung barang na le. Ha? Bo khe Agartala tongmanai. Ukul bwskang police twi darkar twi nai. Jibono ta se dibano. A wansa i budu bai kwphajak nang khunu thabo. Lik chomli rokon kwphajak nai ni. I budu bai khunu thabo ringjak le. Sui gari nangi bari nangi thima ingane. Te bisi din kiri hai je. Nai jogu tikhlai sinai Tiprasa tei ase kirimung kiriliya. Tiprasa tamo kiri bai tongo. Abo ni bai tongo. Ani bo CRP kongle kokthang ano sikang. Ano kogi seng bwthani. Asike thiding phaijak. Nini mung sir kisa? Ani mung NK Debbarma. Boro ningkha? Bisram Montone. Sinijak ni kam khe? Sinibo, sinibo.